Talofa lava o tatou tala fou o lenei taeao. Tala taumua. Ua faasalaina le Faamasinoga Maualuga le sa avea ma leoleo ia Mautofu Aiono po o Toni Aiono i le 10 masina i le falepuipui ina ua faamaonia lona moliaga i le ave taavale faatamala na mafua ai le maliu o lona uncle e 67 tausaga le matua. O lea faalavelave na tulai mai Fasitoou i le aso 25 o Fepuari i lenei tausaga, a o avea pea Aiono ma leoleo. E tusa ai ma faamaumauga a le Faamasinoga, sa ave e Aiono se Toyota Hilux, ae o lona uncle sa tietie i le pito i tua o le taavale, faatasi ma kalone vai ma mea faigaluega mo le maumaga. Na taua foi i le Faamasinoga, e leai se keli o lea taavale, a o agai atu le taavale i uta i le auala galue Fasitoou uta. Na oo atu i se pioga ma le mafai ai e Aiono ona taofiofi i le ave o le taavale ma pau ma tupu ai lea faalavelave ma na aafia ai lona uncle ma mulimuli ane ma maliu ai. Ua tuuina atu nei i le Faamasinoga Maualuga faasalaga 10 masina i le falepuipui mo Aiono ona o le ogaoga o le solitulafono ma le taunuuga matautia o lona ave taavale faatamala. Nisi o tala, ua faamanino le Minisita o le Soifua Maloloina, Vaaoao Salumaloa Lofipo, se ata o le IV na faasalalau le Samoa Observer i le aso 7 o Aokuso i lenei tausaga, lea na mafua ai le tele o faitioga a le mamalu o le atunuu i le auaunaga a le Matagaluega. Saunoa le Minisita, e le sao le ata na faasalalauina, ma e le o se tulaga lea o lo o faia e le Maota Gasegase mo Tootua po o isi falemai faaitumalo i totonu o le atunuu. Na ia faailoa o lo o galulue pea fomai ma tausi soifua i le ao ma le po, ma o lo o faaaogaina masini ma mea faigaluega talafeagai mo gasegase e manaomia ai togafitiga. Na ia fautuaina foi le Samoa Observer, afai e i ai ni vaega o auaunaga a le Matagaluega e le malamalama ai, ia fesiligia muamua le Matagaluega mo se faamalamalamaga, ina ia alofia i le faasalalauina o faamatalaga po o ata e ono faaseseina ai le mamalu o le atunuu. O lo o faatupulaia pea le aofai o gasegase i nei i Samoa o lo o auina atu i atunuu i fafo e pei o Niu Sila, Fiti ma Initia mo togafitiga e le mafai ona faatinoina i totonu o le atunuu. Faailoa e Tumanuvao Mamea Mini Matalavea, e na o gasegase e le mafai ona togafitia i Samoa nei e agavaa mo lenei polokalame a le Malo. O lo o iloilo le talosaga i se Komiti Faapitoa e le Matagaluega Soifua Maloloina. E i ai foi taiala mo aiaiga e tatau ona ausia e gasegase. O lo o tele le tupe a le Malo o lo o faaalu mo lenei auaunaga, ma ua toatele gasegase o toe foi mai i Samoa ma le manuia ina ua maea latou gasegase togafitia sa auai atu i atunuu i fafo. Tala mulimuli, o le a auai Samoa faatasi ma isi atunuu e tolu o le Pasefika i se polokalame e 6 miliona Eropa, e tusa ma le 19 miliona tala Samoa, e faaitiitia ai lapisi o lo o tafe atu i le sami ma faaleleia le puleaina o otaotauna. O le polokalame faaigoaina o le Clean Seas, Marine Litter Prevention in Pacific Island Countries, ma o lo o faatupeina e le Malo o Siamani, ae galulue faatasi ai le SPREP ma le Pacific Community po o le SPC. O atunuu e fa o lo o taulai i lenei polokalame, o Samoa, Fiti, Tonga ma Marshall Island. O le polokalame e amata mai le 2025 seia oo i le tausaga 2029. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.